Komunidade ne'ebé okupa arredór Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello la kontente ho desizaun governu ne'ebé urjentemente hasai okupante sira. Governu liuhusi ekipa konjunta kompostu husi Autoridade Munisípiu Dili, Ministériu Edukasaun Munisípiu no SEATOU, akompaña ho Polísia Eskuadra Cristo Rei, segunda ne'e hasai komunidade uma-kain 11 ne'ebé durante ne'e okupa uma Estadu no arredór Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello Becora. Maibé okupante sira la satisfás ho governu nia desizaun ne'e, tanba konsidera governu hasai sira ho urjentemente. Okupante sira deklara durante ne'e parte autoridade lokál rekolla ona dadus husi okupante sira-ne'e hodi aprezenta ba governu atu buka solusaun, maibé to'o agora la iha rezultadu. Mees profesór sira-nian. Ne'e ami hatete ona profesór sira-ne'e hotu-hotu ne'e ba, mai ne'e ami hatene tan sira. Ami komprende katak rai ne'e edukasaun nian, hanesan imi dehan katak César ne'e César nian, Maromak, Maromak nian, Maromak hasai César mós, hanoin dehan katak César ne'e nusá. Ida-ne'e ami husu, ami ezije liu ba tiha ohin ne'e. Dadus ne'ebé mai verifika ami ne'e, sira atu bá tau iha ne'ebé loos. Entaun, dadus sira-ne'e halo dehan sira nunka fó buat ruma ba ami ne'e halo nusá. Ya, mas ami hein sira mai maka hatama be garfu, eskavatór, SEATOU sira mai mak foti tama ne'e, depois mak ita ko'alia. Ne'e ka? Hanesan ne'e. Ami balu sobu tiha ona, mas balu seidauk. Ami presiza dadus. Dadus ne'e, fixa família eleitorál sira mai foti hotu ona, mas to'o agora la sai ida. Rezultadu la. Ami hein de'it ne'e. Ita-nia governu norte mai ne'e. Ami sente ona. Karena pesan mai iha data fundaun iha Agustin laran. Fulan Jullu sira lori tiha mai dala ida. Depois fundaun mai tama verifika, verifika sansa ne'ebé. Ami suma, ami prontu suma. Prontu kontribui ba Estadu. Estadu nian ita koopera. Saan ne'e la situ ita-nia be, ita koopera. Ita-nia karik ita sei ko'alia, ko'alia, ita ganti rugi ka. Saan wan sira, loos be hetan ganti rugi uitoan ne'e. Estadu tenke rekoñese uitoan. Saan be nian. Reprezentante Diretór Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello Becora hateten, presiza duni hasai okupante sira-ne'e husi arredór eskola nian, tanba númeru estudante iha eskola ne'e barak liu ona, nune'e governu presiza atu harii tan sala balun hodi fasilita prosesu aprendizajen. Entre autoridade, ekipa husi autoridade munisípiu Dili, ne'ebé faz parte husi edukasaun, MOP, Jestaun Merkadu, no mós Solidariedade, ne'ebé ita halo sosializasaun ba ita-nia komunidade, uma-kain, cerca de 11 famílias, keluarga, famílias. Ne'ebé sira mós prontu atu konsege fatin ne'ebé mamuk. Atu nune'e ita bele haree, tau iha planu oinsá atu dezenvolve eskola ida-ne'e di'ak liután. Ministériu Edukasaun através de Servisu Edukasaun Munisipál Dili, no mós Autoridade Munisipál Dili, iha nia planu oinsá atu dezenvolve di'ak liután, haluha liután. Por ezemplu, iha ne'e ita haree ita-nia oan sira, estudante sira ne'ebé ke ho númeru ida boot tebes, maibé falta de salas de aulas. Entaun, ita nune'e, atu nune'e para ita bele tau iha nia planu hodi bele aumenta sala de aulas, atu nune'e bele hala'o prosesu de aprendizajen ne'ebé ke di'ak liután. Komunidade uma-kain 16 balun hela dezde tinan 1999, no balun hela iha tinan 2005. Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello Becora, estudante ne'ebé simu prosesu aprendizajen iha eskola ne'e hamutuk 991, ho profesór permanente 50 resin. Antes ne'e, governu hasai ona komunidade ne'ebé okupa arredores Eskola Bidau Agadir Hun no eskola 10 de Dezembru Comoro. Abraão Amaral, GMN.